dapat itu besar itu. Nongol kawan belutnya. Belut. Ganasnya. Biar. Ganasnya coy. Ini lagi nih, ada lagi nih. Udah nih. Yang ini biar aja nih. Biar masuk dulu. Kaget makanya kok nongol. Aduh, nyangkut. Apa nih? Jangan dipaksa. Ya dapat, jangan dipaksa. Anjir bujur ya. Habis Rusak pancing. Enggak. Mana satu nih? Takut belutnya. Enggak. Masuk lagi. Jangan-jangan ini lagi. Apa namanya? Itu ya punya makan. Kan kabur, kaget dia. Dimakan lagi, bro. Cabe bro, cabe. Ditarik lagi konco. Mudah-mudahan isinya babon super babon super. Bentar Gung. Sama-sama dimakan. Ini makan ya? Tarik. Tarik. Dapat itu besar itu. Lumayan hari ini memperoleh. Gimana salamnya Pak Gu? Mancing belut mania mantap.
nongol kayak ular ya, sapi. Dia takut ya. Mama mau malah biar sampai kena ini. Biar sih. Kecil nggak apa-apa, yang penting masuk. Kalau nggak dapet, kena pokoknya. Kena. Gung. Apa nih? Kena. Lepas ya, Bu.